A very good morning to everyone. Today we'll be starting our third chapter, that is laws of motion. Laws of motion. This is our third chapter. We'll be starting laws of motion. So in laws of motion, the very first point that we need to understand is the concept of force. From a simple definition, we have already learned that force is a push or a pull applied on an object. Here are some of the examples, like opening a door. For opening a door, you just pull it. Riding a bicycle, for riding a bicycle you just apply a force on the pedal. For lifting an object, you apply the force on that particular object to be lifted. So these are the some of the examples just to clear your concept of force. So from the definition we have, a force is a push or pull upon an object resulting from the object's interaction. Here the concept is interaction. Interaction means that the body is in contact or is interacted with some other body. This interaction can be either physical or non-physical. Physical means if the body is actual in contact with each other, okay, and non-physical means if the body is not actually in contact with each other. So we will clarify the concept of in contact and non-contact also. So force is a push or a pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. When the two bodies interact, that means a force is acting. Is that clear? Now the two bodies interact in two ways. Either the body is in contact with each other, when the two body is in contact with each other. For example, जब आप अपने हाथ को रब करते हैं तो आपके दोनों हाथ एक दूसरे के कांटेक्ट में रहते हैं. That time the force acting between both the palms or both the hand is in such a way that the body is in contact with each other, and hence that is known as contact force. That is contact force. And the other one is bodies not in contact with each other. Now let us consider of magnetic force. Magnetic force, अगर मैग्नेट यहाँ पे है एंड ये आयन पार्टिकल्स है तो इट विल गेट अट्रैक्टेड, दो हम उसको फिजिकली ऐसे टच नहीं करते हैं, बट देन ऑल्सो थ्रू दिस मैग्नेटिक एंड इनविजिबल फोर्स दिस iron needle or iron objects get attracted to a magnet. Therefore when the two bodies are not in actual contact, means magnet और iron actual contact में नहीं थे पर दोनों के बीच में एक force exert हुआ, that means that force can be defined as non-contact force. Is that clear? Okay, so today what we'll be studying only of contact force. Okay, now for clarifying more about contact force, let us consider one example. Here is a man, he just want to have water. So what he will do, if there is a man and in front of him a table is there and over which that glass is there, so what he is going to do, he will just lift the glass just to drink the water. So he, in order to lift the glass, what he will do, he will just touch the glass with his hand. Okay, basically what he is doing, he is just lifting the glass. Lifting the glass means glass is in contact with hand. Therefore this is example of contact force. Now the next example of contact force can be kicking the football. For example, if a player wants to kick the football, so his foot must be in contact with the football, therefore only he will be able to kick it. Okay, so this is the next example. Now when it comes to kicking the football or lifting the object or opening or pushing anything, so what we are using our body part. Just to apply any force. Therefore we can say that the force generated due to our body, okay, when our body is in contact with someone, then the force which is applied on that particular object is known as muscular force. For example, सिर्फ ये muscular force human beings ही नहीं बल्कि animals भी लगाते. For example, that bullock cart. So what buffaloes just use their muscular force just to drag the things or just to carry the things. Therefore muscular force means the force which acts
when a body is in contact with someone, that is when muscles in our body expand and contract. आप लिफ्ट करते हो, कोई वे उठाते हो, तो आपका मसल्स क्या होता है, स्ट्रेच होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक्सपेंड होता है. दैट मीन्स that a force which is acting just to perform the activity is a muscular force. So now let us talk about friction. This is first example of contact force. So hope you understood contact force. Contact force is a force when the two bodies are in actual contact with each other, then the force is known as contact force. And the first example of contact force is friction. फ्रिक्शन बेसिकली होता क्या है, फ्रिक्शन इज़ अ फोर्स दैट अपोजेस द मोशन. व्हाट इज़ फ्रिक्शन? इट इज़ अ फोर्स दैट अपोजेस द मोशन. That opposes motion is known as frictional force. Let us clarify it with an example. Let us consider this is a cupboard or an almirah and you are about to drag it or you want to just move it from some other place. So जब आप किसी अलमीरा को पुश करते हो तो आप क्या फाइंड करते हो, इट इज़ वेरी हार्ड टू जस्ट ड्रैग इट ना. किसी भी सरफेस पे अगर रहता है तो आपको बहुत दिक्कतों से उसको ड्रैग करना पड़ता है, बहुत धीरे धीरे करके वो मूव करता है. क्यों? बिकॉज दिस अलमीरा एंड द सरफेस, ये अलमीरा का पार्ट लोअर पोर्शन है, ये सरफेस का है, दे बोथ आर इन कॉन्टेक्ट. ये जो आपको येलो वाला दिख रहा है दैट मीन्स ये दोनों का कॉन्टेक्ट सरफेस है. दे बोथ आर इन कॉन्टेक्ट विथ ईच अदर एंड व्हेन द टू बॉडीज आर इन कॉन्टेक्ट विथ ईच अदर, उनके बीच में फ्रिक्शन फोर्स आता है. उन दोनों के बीच में क्या आ गया? फ्रिक्शन फोर्स. आप इस तरफ से फोर्स अप्लाई कर रहे हो, दैट मीन्स आपको बॉडी को टू राइट ले जाना है, लेकिन ये जो सरफेस है ये अपोजिट फोर्स लगा रही है. किसकी तरफ? लेफ़्ट की तरफ. देयरफॉर यू आर फाइंडिंग इट डिफ़िकल्ट टू ड्रैग इट. सो देयरफॉर फ्रिक्शन फोर्स क्या करेगा? आप जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे या आप जिस डायरेक्शन में मोशन करना चाहते हैं, मोशन के जस्ट अपोजिट में, इस डायरेक्शन में अगर आप मोशन करना चाहते हैं तो मोशन के जस्ट अपोजिट में फ्रिक्शन फोर्स एक्ट करेगा. इज़ दैट क्लियर? सो let us take one more example. This is from the book itself. This is a table, okay, and this is a book. If you are pushing the book in this direction, so the surface, this is a contact. This shows the contact of the two objects. Now if you are applying a force in this direction, the surface of the table is applying a frictional force on the opposite direction. And frictional force just do not enable the person or a body to move. So from frictional force what we have, when a body slide or when a body move, okay, over a rough surface, जितना ज़्यादा रफ सरफेस होगा उतना ही ज़्यादा फ्रिक्शन फोर्स होगा. स्मूथ अगर सरफेस रहेगा तो फ्रिक्शन फोर्स कम होगा और रफ सरफेस रहेगा तो फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा रहेगा. वाई इज़ इट सो? बिकॉज इफ़ द surface is rough like this, if the surface is rough, so every point on the surface will exert a friction. Every point on the surface will exert a friction on that particular body which is placed over it. Okay, therefore a force acting on the body in direction opposite to the motion, again it is in the direction opposite to the motion, is a frictional force. Okay, the example we have already discussed. Now let us have one clue. If this is a table, okay, if this is a table and I am keeping one object here, अगर मैं इस ऑब्जेक्ट पे 4 न्यूटन का फोर्स लगा रही हूँ इस डायरेक्शन में, ठीक है, इसको आगे मूव करने के लिए, और अगर ये बॉडी नहीं मूव कर रही है तो पहला मैटर क्या है, क्यों नहीं मूव कर रही है? सो द रीज़न इज़ बिकॉज ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स. लेकिन फ्रिक्शनल फोर्स में क्या रीज़न है? बॉडी उस केस में नहीं मूव करेगी जब अप्लाइड फोर्स, मीन्स जो फोर्स आप अप्लाइड कर रहे हैं वो इज इक्वल्स टू फ्रिक्शनल फोर्स होगा. मीन्स आपने 4 न्यूटन का फोर्स अप्लाइड किया और ये जो सरफेस है टेबल का ये भी उल्टे डायरेक्शन में 4 न्यूटन का ही फोर्स अप्लाई कर रहा है. सो व्हेन द अप्लाइड फोर्स इज इक्वल्स टू द फ्रिक्शनल फोर्स देन द बॉडी इज़ नॉट एबल टू मूव. कब करेगी? फॉर एग्जाम्पल ये टेबल है, ये ऑब्जेक्ट है, आपने 10 न्यूटन का फोर्स लगाया,
और इन रिटर्न सरफेस ने 6 न्यूटन का लगाया. सो इस केस में अप्लाइड फोर्स is greater than frictional force. Applied force is greater than frictional force. When applied force is greater than frictional force, आपने force ज़्यादा apply किया है, in return friction कम आया है, therefore body, in this case, therefore the body will be able to move, though to a very small extent, but it will be able to move. So this was the first example we discussed about the frictional force. The next example we will be discussing is about normal reaction force in our next video. Hope this video will just help you to clear your doubt. Please go through the chapter's notes also. This will help you to just understand the concept in a much better way. Thank you.